Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwacha! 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 Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Ife tonse! Choyamba ndipeleke ulemu kwa amene abwera m'malo mwa amfumu akapeni komanso mafumu onse amene muli pano. Ndipeleke ulemu kwa atsogoleri mipingo nonse amene muli pano. Ulemu wina kwa BJ Veteran Brown Mpinganjira amene muli pano. Komanso a former Deputy Speaker Mai Ncheka Chilenje landani ulemu wanu. Mai Kanyoni, Mai Yesaya, komanso Mai Chisanga ndi maneki members onse amene muli pano landani ulemu wanu. Regional Chairman athu asimbi komanso all regional committee members present here mlandani ulemu wanu. Madisi nonse chokera kumwanza uko kulimbi komanso mno Blantyre Aba na Ndrulo ulemu wanu ndithu. Panopa pali Malawi na aliyense kandi muyawo Mang'anja Nsena Mlomwe Ntumbuka Ngoni ali pano. Chakwera amatiphunzitsa kukondana komanso umodzi ngati Malawi, osasankhana mitundu iyayi koma kupita chitsogolo ngati Amalawi. Chifukwa chake Achakwera pogawa chitukuko sakuona mtundu wa munthu, sakuona chigawo, sakuona kuti munthu ndi otani iyayi, koma kuona kuti munthu ndi Malawi timpatsa chitukuko. Vite Jedimani akatunga mulipo ali kulakita man. Akatunga alipo akatunga pena apita akatunga. Tabwani kuna akatunga, tabwani kuno. Kwacha ndikunena za umodzi. Ndikamba za umodzi kuti Chakwera akulimbikitsa umodzi kuti dziko la Malawi tikhale amodzi nanka chitsogolo okondana osasankhana mitundu. Awa ndi a VH akatunga. Ine nachoka kumpoto uko nakwatira mmuzi mwawo kuno kumwera. Kodi akwamanje mulipo akwamanje? Akwamanje mulipo? Ndiye zosankhana mitundu tiyambiranji pamene tonse munomo wina choka kuno apita kumpoto wina pakati bwera kuno tisasankhane mitundu. Tambana eti Chakwera sakumana chitukuko iyayi, sakuona limodzi iyayi, akupita pena pali ponse. Tikapita kulowa Shire uku tiona ma project ambiri anthirira. Tikupana koma tikapita lomwe belt uku ndikuziwa tili kuleba ma college ambiri amene amangidwa a technical. Chigawo cha kumpoto technical college yokhayo ya mining ili kuti kweti kumpoto. Kakamba zapakati tiyayi zambirimbiri ndithu tanganikani. Tiyeni tikhala anthu okondana komanso oyenda limodzi ngati Malawi. Ndikufuna ndikusimikizeni anzanga muli pano kuti ineyo ngati mwana komanso nyamata wa Chakwera ndithamanga pa ground. Kwacha ndikunena kuti ineyo ngati Mumba injiniya ndikuti ndithamanga pa ground kuti
2025 inoyo pa 16 Septemba achakwera apitilize kulamulira Malawi. Kwacha tili pano pali apiche ampinga njira apa akupanga misonkhano lomwe belt akuyenda pena pali ponse achisanga ali apa akupanga misonkhano tauni muno amayi Kanyoni ayesaya asimbi achipiko alipo pano ndipo tithamanga ndikukamba pano achimwendo ali kujisi ndi anthu ena zinzawo kuthamangira zina la Chakwera kuti Chakwerayu apitilize masomphenya ake a Malawi kutukula Malawi komanso kuthesa umphawi. Kwacha chindipasiye nduna sindimagona yayi kugwira ntchito ndili kuleba ndinathandizira ogwira ntchito ma estate kucholo ndi kumulanje amene akhala kuponderezedwa kuti ufulu wawo ngati ogwira ntchito auone aupeze. Izizi zikuchitika mu usogolere wa Chakwera. Ena onsewa mambuyomu zinawakanika koma Chakwera wakwanirisa. Anthu ena pakati pathu Amalawi ena amafuna kuti muzimva kuwawa kukweza mitengo ya zinthu kuti mwina kapena apezeko choyankhula pa kampeni koma imeneyo yagwera madzi. Imeneyo yagwera madzi. Ndikukamba pano bread wasika mtengo ndikumvana komedi mafuta ophikira asika mtengo sopo wasika mtengo ndikukamba pano mundivesesedi ndikukamba pano Amalawi ambiri takulira kaunjika. Mboni zanga ndi mavenda nzanga ali apa tasisa katundu mahoselazi kuti kapena mwina anthu amizi ni tauni muno amene amadalira malaya akaunjika awapeze pa mtengo osika. Ndikukamba pano ndikunena pano mundivesese azathu amene ali mu construction industry amadandaula mtengo wa steel zulozuloli timakumana nawo amene apanga steel mawiki awiri sadusa mtengo wa steel utsika. Ndipo ndizapanga press conference kulongosa zonsezi ndithu. Ndifuna mundivesese lero lino aliyense amene akumvera msonkhano uno kandi pakanema kandi pa radio muvesese ichi. Sugar wasika mtengo anakweza mtengo mavenda ndi anthu ena oterewa pakali pano zokambira ndi ayilovo zili mkati pompano musimba lokoma. Kwacha Dr. Chakwera panali nkhani ya ma distributors ya sugar ena iwowo ntchito yawo ndi kuzunza Malawi pobisa sugar ndi kumatenga sugar pena ku Tanzania ndi ku Zambia koma izizi zikutha mwezi wa Mawawu. Tikumvana koma tikumvana. Mwezi uno sanathe
ndikuti litiro mwezi uno usanathe ndikuti litiro ma business 25 tilesa kuti anthu akunja asamapange azipanga ndi Amalawi. Zona munthu wakunja achoke uko azasegule barbershop m'Malawi. Munthu achoke kunja uko abwere kuno azipanga kaunjika. Munthu achoke kunja uko azipanga za clearing. Tikuti ma business 25 tilesa azipanga ndi Amalawi. Ajakwera amagamba za job creation. Timvaneko. Ajakwera amagamba zinthu ziwiri. Amati job creation komanso wealth creation. Ndeti panga bwanji chuma pamene ma business akupanga ndi anthu akunja. Ndeti kulesa kuti iyayi apange ndi Amalawi, chuma chikhale mwa Malawi. Nde ine ngati nduna ya Ajakwera komanso ngati nyamata wawo ku Chipani ndikupanga zothekera zanga ku nduna wanga komanso maunduna ena awa kuti tipange chuma kuti chikhale manja mwa Malawi. Zokambirana nthawi. Kwacha 2 minutes yoka. Chakwera sisters, can you come forward please? Bwerani kuno tsogolo kuno. Chakwera sisters 2 minutes yoka. Nsanga.
kwacha amenewa achokera komwe ku Nzuzu pamodzi ndi a region mosokozedwa ndi Gondwe Campus Kamzimu akampango awa ndi a regional committee ya North South region all the way from Nzuzu. Kwacha ndisanamalize panopa ndi mlendo atamva kuti Chakwera ana ake akumana kunjamba amadusa papa ataona anthu ali pano akuti ayi chipani ndi chomwechi komanso boma ndi lomweli. Amenewa ndi akansala amene anali a DPP koma lero lino akulowa Malawi Congress Party. Kwacha wachinyamata nzathu kansala okaniza po ndidolo yeyeti ndidolo wamva nyimbo apo timvane wamva nyimbo apo kuti dolo kwambiri amavotera chandaneti wati ayigokongo kwa Chakwera kutiko apase nimoni kwacha Dr. Lazarus Chakwera nanga Mumba nanga Tosefe. Dzina langa ndine Khuza Lampi ena mwina mmandidziwa ngati oyimba komanso ndine munthu wandale. Ndine shadow councilor wa Manyowe na Ncholi ward. Ndikuchoka ku DPP ngati councilor wa Manyowe na Ncholi ward. Pano bandalo wachani kodi? Kwacha ndendufuna ndinene zinthu ziwiri fake ina manena kuti mwina amugula sininagulidwe ni ndalama koma pali zinthu zingati choyambirira kwa zaka 50 mdziko muno la Malawi palibepo president amene akhazikitsa National Arts Heritage Council. Ineyo ngati munthu oyimba ndamenyera nawo nkhondo nali mu task force ya Nahegi ngati publicity secretary mene makasayinidwa bill imene ku parliament nali mparliament imo ngati oyimba mukatithokozere kwa bwana kunena kuti anthu aluso onse aku Malawi chaka chino avotera kwacha amakamba za job creation eti Nahegi imene yakhazikitsidwa ayi akuluakulu sakubisireni ipanga create ntchito zambiri. Mantha anga ndionera kuti ngati sitivotera Chakwera pa 16 September imene imwina sizagwira sochani kodi nefe tikufuna pa 16 September Nahegi 2026 implementation idani kodi tikangopanga mistake ndekuti tapha maluso onse ku Malawi. Chachiwiri ndalowa MCP chifukwa cha bwana Mumba. Guys, oloku opposition akulakala katapeza munthu ngati ndani? Kwacha bwana pachidolo nakasineso ndine yuti ineyo ni mfana wa look sharp nde mafana wa look sharp wose mafana plain akuyang'ana chani kodi kodi Nsinje umabwerera kumbuyo mazi amapita kuti ndeti samaganize mobwerera cha zikomo kwambiri.
kwacha sitatele pompo yayi paliso ena kuchokera kumulanje south uko akuti bola congress yomwe 2019 anayimira DPP lendo uno kumulanje komwe akuti MCP asimbi abije tuwaveka amene abwereso ndithu. Wacha Dr. Chakwera nanga pangoleni watu mumba olemekezeka anduna athu msonkhano ndi wanu koma ndikuchitenga chinthu chamwayi kuti mwandilola kuti ndipereke moni. Ndizoona di 2019 ndinayimira chipani cha DPP koma yafika nthawi kwathu kumulanje tikunena kuti sikuchipindaso kwa DPP. Ine olemekezeka ndakakamizidwa ndi anthu akwathu kumulanje kuti ndiyimirenso koma koposaposa ndiyimire chipani cha MCP chifukwa kuyankhula kwawo olemekezeka akuona kuti chitukuko kumulanje south kuti chibwere msanga chibwera msanga ngati titayime pansi pa chipani cha MCP. Choncho ndikufuna nditsimikizire pano kuti ino olemekezeka mumba pamene mukubwereranso pa mpando uko kumzimba kumulanje nako kukulowa MCP chaka chake ndi chino. Sikopa kwambiri apaendapa. Ine dzina langa ndi Eric Tulambo ndi amene nditakayimire chipani cha MCP kumulanje south. Kwacha Honorable Brown Pingonja, please come forward. Honorable BJ Khan, please come forward. Ajipiko Amaika Nyoni ngati mulipo. Komanso Enala Isaya. Komanso Regional Chairman Alikutiko Asimbi. Ameya aku Zindawali Longwe ambaye atu cheka chirenji tabwera na pambali ipa. Kwacha Dr. Chakwera kwacha ifeyo pano ndife amozi anyamata pa ground amene atamange chaka chino ndipo tagwirana manja tatani kuti Chakwera timuthamangire pa ground 16 September 2025 potala siku limene lolo. By the end of the day, Chakwera will be elected as the president of Malawi. Mundivesese ndachoka komwe kwathu kumzimba uko ndabwera kuno kuzapanga msonkhano. Ena amati sindibwera koma lero ndadani eti kwacha amene maziwa za mpira Roberto Carlos, overlapping defender, 18 yard box to 18 yard box.
kutamanga 18 box kutamangira Chakwera Malawi Congress Party. God bless you all. God bless Malawi Congress Party. God bless Dr. Chakwera and God bless Malawi. Please, Annie Matumbi, give it up for Zeze Kingston. Ulemukwa olemegezeka Vitumbiko Mumba sichoncho kodi guys manja mwawo sipano nthawi ino chifukwa amalemekeza so talent kwambiri honorable Vitumbiko Mumba amuyitaniratu okha kuti abwere sichoncho. wa Blantyre ndiye posachedwa hapa tikhale tikulankhula ndi nduna Mumba mzanga waona bwanji sukano zamphamvu. Uthenga unali pano ndochemerera Achakwera pa chisankho cha pa 16 September kuti iwowa akuzitenga ngati Roberto Carlos amene amathamanga kuchokera kugolo kukafika kugolo uko ndi amene patenti ya mfena. Yes. Amumba sukano wateka koma ndi uthenga wanji umene mufuna anthu apite nawo. Choyamba ni Chakwera yekha amene angathandize Malawi pakali panopa pa all presidential candidates. Chakwera yekha amene angatukule Malawi kupita chitsogolo. Ndi uthenga wakulu ndoti kuti anthuwa amapita makwaumu amve mumtima mwawo kuti ndi Chakwera yekha pa onse amene angathandize kuti mavuto awo achepe. Kumati courage mukuitenga kuti mpaka na musauzale msonkhano pa Njamba. Achikoka. Chikoka mpanga. Ziwa kwambiri. Mene mwateremu. What next? Mina nenera mundezi nzanga tika background kuthamanga kunena kuti tiyendere Malawi yonse nsanje tuchitipa likoma tunchinji kuti anthu amve mfundo za Chakwera komanso zomwe apanga Chakwera zambiri zapanga mpaki yayi sinauze anthu yayi ndiye tikaluta baso pang'ono kuti pali zakuti lero ndokamba zing'ono chabe za unduna wanga zomwe takwanirisa zogwirika zooneka zimene tupanga intervene at individual and personal level. What message do you want people to go home with? That is only Dr. Chakwera that can liberate Malawi from the economic problems, commercial poverty. They must go back home knowing that only Chakwera has their welfare at heart. Only Chakwera's government can liberate them from the economic challenges. We came here today with my friends to just buttress that point. Where are you getting the courage? You are the first minister recently to have a rally at Njamba. Where are you getting the courage? The grace of God is sufficient, my brother. Minister, you have dared the people of Blantyre. This is a huge rally. We just wanted to get your understanding. What's going on in your understanding of these things? Monica, how are you, Brian? Hey, how are you? I'm very well, and you, Minister. Good to see you. Nice to see you, Minister. Thank you so much. Bangakai badana, Rabasuka. All right. Yes. Your question again. Your question again. You dared Blantyre. Yes. I think you are the first minister. Amene mwagwera pa Mjamba. Pa Njamba pano sipamasewera. Mphamvu zimenezi kuchallenge kumene kuchokera kuti. Chisomo jambo nchokwanira. Komanso I think kuti mfundo zanga zambiri ndima yang'ana kwambiri pa anthu patsogolo ndale pambuyo. Anthu ambiri Malawi muno anatopa ndi ndale zokokana. Ndi mfundo zanga zayima pa anthu patsogolo ndale pambuyo. Pa chifukwa ichi anthu aumakopedwa ndi mfundo zimenezi. Ndi kubwerako number 1 anakuti yayi tikamve mfundo zimenezi komanso tikamve za Chakwera ali chikoka ali chisomo. Ndi nanti ndi onse obwera anthu osabwera papawo zinthu ziwiri azamve za Chakwera komanso azamve fundo za people for politics ndale pambuyo anthu patsogolo. Kuzomba munanena kuti eagles fly alone. Yes. Tidalibe nthawi yoti tikhoza kucheza bwinobwino. Is this part of flying alone? Let's have an exclusive interview
on people of politics. Okay. I think end of this month or early next month, Okay. whereby I can explain further to you what is I mean by people of politics. Indeed, sometimes many people, they fail to do things on their own. They want others to validate them. So they will associate with anyone, everyone, irrespective of differences in political ideologies. I stand for people of politics, and I cannot, and I repeat, I will never associate with anyone who put politics ahead of people. That's why as an eagle, I fly alone, and other eagles will join me. But doves fly in numbers. Munanena kuti pa 16 pano achakwera avoteredwenso. Yes. Anthu aku Blantyre akavotera achakwera pa 16 pano. Yes. Chifukwa chani? Number one, nisogolera amene ali ndi wofeya ya anthu pa mtima pake. Nisogolera amene akugawa chitukuko osayang'ana yani dera kapena mtundu. Nisogolera amene masomphenya ake amatambasula bwinobwino momveka bwinobwino. Enawa amakamba zosamveka. Iye ngatakhala president nizayenda pansi choka ku State House pita Capitol Hill. Who does that? You know? Zosamveka yayi. Koma ndiye chakwera amene amatambasula mfundo zake bwinobwino. Ndiye anthuwa asavote chakwera. We must congratulate you for a beautiful rally. We have been here many times. Koma inuyo mwaonetsa ndithu kuti muli ndi stamina, a cabinet minister, komanso flying alone. Thank you, Brian. Let's have that interview and I'll explain more about people of Thank you politics. very much. Thanks so much. We wish you well, Minister. Thank you very much indeed. Amenewo ndi olemekezeka bambo Vitumbiko Mumba kuti yankhula pano. Mzanga Wanda Msisa watulapo zotani pamenepo. Iwowa anabwera ndi uthenga uza anthu kuti avotere achakwera. Ndi uthenga umene ndikhulupirira kuti aupereka aliyense waumva. Komanso akukambapo zokuti iwo athamanga ndi anzawo ena. Akuziwa kuti sangapange okha, komanso akuziwa kuti sungamadikira anthu ena amene mwina sadakonzeke. Koma pamapeto pa zonse uthenga ndokuti anthu avotere chipani cha MCP mosogozedwa ndi achakwera. Mwina zambirizo tikambirana mu Hot Talent banda. Tikachoka pano tithamangire tikapange Hot Talent. Pamene panso ndi pamene tikumalizira kuulutsa kwathu kwa mawu kuchokera ku Mjamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre. Anabwera a Vitumbiko Mumba kuchallenge kunena kuti ine ndikhoza pita pa Mjamba ndipo taonadi pa Mjamba patadzadza kutanthauza kuti anthu awalandira kuno. The decision ndi yanu. Mavoti alipo pa 16 September. Kuyenda m'misonkhano kwauza anthu kuti ife tili ndi malonda tiguleni. Ogula ndi inu, and the decision is yours. Nene Brian Banda. This has been a Malawi Congress Party rally. And amene anatitana kuno ndi engineer Vitumbiko Mumba. Malo mwanzanga Wanda Msisa ndi timu yathu yonse imene tinabwera nayo kuno ku Mjamba Freedom Park. Tikubwezerani tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Ndipo ngati nseukhale bwino tifa from here tikupitanso nafenso ku Chichiri. Tibwere ndi program yathu ya The Hot Current coming at the top of the... Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.